Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras, selamat hari Minggu ma di hita saluna.
pamulema parminggota pahom rohata martang yang mahita bagasan rohata. Amin. Marede maita sian buku ede nomor 10 ayat sada sahat di
marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia natuma palangi dot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Yesus, martua maaka namo asmale midahati goran, ai pabusuro donasida, martua maaka na iastodi, aida nasida do debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite tondimi. Asaolo hami manogiod dohot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami. Asalai baru jala labadia rohanami. Sai urupi ma asala marhaposat ami tuanakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa jumpa kami hanguluat saliling nililingna. Amin. Tangion mahamuma patik ni debata di hita minggu sadarion. Ima patik papito dok patik pawalon dohot lapatanna. Patik papituhon. Unako mangalaku. Ia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa toman rohatta. Jala porman dohot pangalota, rodi hatata, yang go akan naumar bagasi, ikon masih parhamaulan, jala masih aholongan. Patik awalu. Unang ho manako, ia do lapatan nii, odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang ita olo madobo heping ni dongan jolma, manang mambai bisuk-bisuk mangala supon buniaga, ikon sipagadon ni rohatta do arta ni dongata, jala siramoton. Ima sahatna atong martang yang mangita lau mangido gugo siat tuat debata. Ale Tuhan debata, tai pargugui mahami lau mangulahon. Amin.
Tatopoti madosata diadopan itu hatta. Ale Tuhan debata pargugu nasohatu dosan jala amanami. Uju hami do guarmu nabadiai jal alana targogot ami marningot dosa nami. Saya marasini ruaha mahomi damion, oh Tuhan Yesus Kristus, anak di debata naga becolma alani hami. Namate jalanae sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodiok kami. Asima roham dihami. Saya patok tong ma dihami roha hamuliotot tuho. Oton di parbadia. Pangapul di namar sak roha. Pamalum masa luhut na bernit. Binai ni dosa nami. Romaho manginang ni hami. Asa marlas ni roha hami maulon lomo ni roham. Odo parhitian ni nasa asin ni roha. Saya unak tulak kami, saya taingion mahami, o ale debata, ama anak dohot tondi parbadia. Amin. Abegema baga-baga taringot tiap tuhasesan ni dosa. Adong do dihita situa di malim nasongoni. Nahudul siamu ni habangsa ni tonga iha tongamon di banua gijang. Di baheni tarbai ni bana do panguluon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangekon nasida. Imasa na asangapo ma di debata na di kijang. Amen. I
ABG mahatani debata turpuk di hari Minggu imanatar surat yang epistel 2 Samuel 10 sada ayat sada 115 tajahama marsikat soring. Jadi duk salpu tahun Jupang muse matiki habor-borhat ni akaraja. Gabi disuruh si Daud masih jawab Daud akan naposona baendongan naro di sadok Israel. Asa disiapon nasida ala Amon. Jala di tukum hutaraba. Alai tinggal di Jerusalem do anggo si Daud. Dungi mahira bodari, masih Daud sian kodomanna, dalam mardalan-dalan di atas taruh di bagas ni rajai. Tabedi ida masian atas tarupi, tada paropuan namaridi, ulisi tutu don pani paropuani. Dungi disuruh si Daud masuruanna asa ditakasi pangalaoni porupuani. Gabe di dok halak mah. Da si Betseba doi, boru ni si Eliam, jolma ni si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Daud masuruanna mangalap nasida, jadi dung saat nasida tujulona, los diakupi manasida modong. Alai dung manguras nasida sian haramunonna, muli manasida tujabuna. HP dung gabe-gabean porupuani, disuruh masuruanna pabotosa tu si Daud nin nama, nunga gabe-gabean ahu. Dungi disuruh si Daud masuruanna manonahon tu si Joab, turut wau si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab si Uria manopot si Daud. Jadi duk sahat si Uria tujolona disukuni si Daud maibana taringot tu sonang ni si Joab, dohot taringot tu sonang ni aka parangani, dohot taringot tu sonang ni humusuoni. Dungi didok si Daud tu si Uria, tuat maho launuli tu jabung jala buripat. Jadi dung luar si Uria sian jabung ni rajai, iut sian kudina si lehon-lehon sian rajai. HP modom do si Uria di labung pitu di bagas ni rajai, rap dohot saluhut naposo ni tuanna, jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi dibari tahun halak matu si Daud stomonon, dang kuat si Uria lawan muli tu jabuna. Dungi didok si Daud matu si Uria, dan ambura horo sian perdalangan, kuasa sotuat ko lawan muli tu jabung. Alai ninna Suria mamadok si Daud. Garipoti parpadan ini tole Israel do Juda maringanan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodi akan naposon itu aku marsaro manakas di ladang. Tung olo mau masuk tu jabuku lau manga do minum jala mau do merap do jolmaku. Songo sitong na mangolu ho. Mangolu do todim molu tung olo hau mabahen songoni. Nasi Daud mandok si Uria, tinggal di sondo peho nang sadarion, marsogot peru suruh homula. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem di nasadari, Daud marsogot naik. Dungi di otang si Daud maibana, asa mangan di adopanna jala minum, pola mabuk ibana di bahen. Alai bodari nai ruar maibana lau modom tu podomonna rabdot akan naposon ituanna. Jala dang tuat ibana lau muli tu jabuna. Tole manodot nai surat si Daud masada surat tu si Joab, jala si Uria panomosanna di bahe. Ia hatani surati oddo, patongon hamuma si Uria tukan naso mobu marporang, jala lumidak amusiat pudina, asa hona ibana laos mate, ima sahatna, martua doaka natumangion hatani debata, jala naupeotsa. Amen.
taha tidak kon maha porsiatai songona hinda tidak kon ni dongata saha porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso atudusan natu mo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanati unwo si Maria naga begabian sianton di parbadia andora sohabu buat ido tuhatta natu mau na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana diaur pinur silang na tua tubanua turu na mula mangulu di hari patuluan nama naik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na aso atu dosani di sima ibana pa imamulok sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do namate au porsea di tondi parbadia jala adoksa da huria nabadia huria topan ni ala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namadok mula mangulu sogo daging dia alak nang mate do dia nguluan nasora sudah amen.
Horas madihita saluhuna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Juli 2024. Pertangyangan week. Rabu 31 Juli 2024. Sada Rawamangun tolu dohot week Rawamangun opat. Di bagasni keluarga Gustav Adolf Manurung, Meirina Jalan Mutiara Raya nomor pitu, RT 06 RW 06, Kelurahan Jati Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wi Gading Raya Pisangan, di bagasni keluarga Henry Krisman Nababan, Melinda Boru Panjaitan. Alamat Gading Raya Peara Sada, Jalan Pori Raya nomor 10C, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Pertangyangan keluarga Parhalado. Selasa 30 Juli 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupado pertangyangan keluarga Parhalado Huhut Mangapuli. Sude Parhalado rap dohot keluarga asa madohoti pertangyangani. Padidion Nabadia. Minggu 4 Agustus 2024 di permingguan pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia Tudak Danak. Huria ruas ni huriata nana yang mabuat dak danak laho majalo Padidion Nabadia asa Roma mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat 2 Agustus 2024 pukul 10.30 jala dibuan mas surat pengantar sian situawik, fotokopi akte lahir dak danak, dohot kartu keluarga huria. Pelatihan pekabaran Injil Manang EE. HKBP Rawamangun rap dohot Badan Kerjasama BKS Marturia, patupa pelatihan pengenalan pekabaran Injil Evangelis Ephesian Manang EE maringanan di Garejata tu kategori sada remaja dohot napu sebulung tanggal 3 Agustus 2024 pukul sia WIB sehat tuna selesai. 2. Guru sekolah minggu dohot anak sekolah minggu tanggal 10 Agustus 2024 jam sia WIB sahat tuna selesai. Ruas ni huriata nanai madohoti pelatihan pengenalan pekabaran Injil boima mendaftar tu sekretariat gereja Manang tu Marturia. Bulan oikumene anak sekolah minggu. Minggu sadarion 28 Juli 2024 pukul 10.04 sahat rodi pukul 10.45 WIB di Patupado bulan oikumene anak sekolah minggu Manang Boas AKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Sopo Bolon Marpikir HKBP Padita Resort Ketua Dewan Koinonia Ketua Seksi Sekolah Minggu dohot pitu halak anak sekolah minggu HKBP Rawamangun madohoti acarai. Parheheon remaja dohot kebaktian Padang. Parheheon remaja di Patupado tanggal 10 Agustus sahat rodi 8 September 2024 aka kegiatan na boy madijaha di Harotas Tikting. Ibadah gabungan seksi perempuan Huria. Seksi perempuan Huria patupa ibadah gabungan SPH hari Kamis sada Agustus 2024 pukul 10.05 sahat tu pukul 10.30 maringanan di gereja diundang sude ina asa madohoti ibadah gabungan ni. Kegiatan ama HKBP Rawamangun. Seksi ama HKBP Rawamangun mengundang aka ama nama rumur 31 45 tahun laho bergabung di paduan suara pria nanaing madohoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa Gandup Sabtu pukul 10.30 di ruang lantai 2 HKBP Rawamangun. Informasi dohot pendaftaran boima menghubungi seksi ama. Pelantikan guru sekolah minggu. Pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2024-2026
Patupa utama di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 di Parmingguan pukul 16.30 WIB. Kateki hasil CD. Pukon Nihuriata ma pengajaran kateki hasil CD tahun ajaran 2024-2025. Pendaftaran mulai dibuka Minggu 14 Juli 2024. Formulir pendaftaran boima dibuat sian kantor sekretariat HKBP Rawamangun hari kerja Senin 1 hari Sabtu pukul 10.1 pukul 10.06 WIB. Pendaftaran ditutup tanggal 2 Agustus 2024. Ibadah Rabdo Hot Akanatoras di Patupa hari Sabtu 3 Agustus 2024 pukul 10 siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Syarat lawan baduhoti katekisasi CD boi madijaha di Harotas Tikting. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas Nataba ima sada keluarga situa Albert Siahaan Siti Mahdalena Boru Damanik Rosian HKBP Resort Jati Sampurna Bekasi. Alamat Jalan Jenderal Ahmad Yani nomor 2B RT 006 RW 06 Hutan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Hutan Kayu Kayu Manis Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Andre Simanjuntak Sirna Uli Boru Lubis Rabdo Sahalak Yanakon Nasida Rosian Pulau Mas Kampung Baru. Alamat Jalan Batu Kristal nomor 70 B Pulau Mas Kayu Putih Jakarta Timur. Jongjong Mahamu. Tuhat tama nama masu nasida gabe ruas nama ngulu tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata hudul Mahamu. Tikting naing barbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu parbagason ma Randi Marcel Simatupang ruas ni GKPI Sidorame Medan. Anak diamata Renal de Simatupang Nahinan tubuh ni Inata Basaria Boru Siregar Dohot Orwana Yolanda Hotminar Natania Boru Damanik ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Kayu Manis Boru ni Amata Situa Krisman Damanik tubuh ni Inata Ade Imelda Boru Hutapea Pamasumasuon Sabtu 10 Agustus 2024 di GKPI Sidorame Medan. Tuhat tama nama masuk parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tambahan nomor sahid sada dewasa Tanjung Wik Duren Sawit dirawat di Rumah Sakit Persahabatan ruang IGD. Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton Napinar Sangapan Sudi ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite Padita Resort Manang Uluan Huiria di Inganan Nabi. Tabi madihamu di bagasan goarni tuhata Yesus Kristus Rajani Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhan debata dohot lasni rohani sian Tuhan Yesus Kristus Rajani Huriai di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik Nani Uluhon ni Pareses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH Mamuka sian hari Senin sahat rodi Selasa tanggal 22-27 Juli 2024 Maringanan di Bogor. Dibuka do Sinode Distrikon marhite kebaktian dohot ulaun nabadia. Ni dohotan ni 235 halak sian 237 halak na hinirim Roma dohotisa. Dengar domar dalan Sinode Distriki sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan todi ni rohamuna Efesus 4 ayat 20. Na pinasahat ni amang Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Dr.
Victor Tinambunan. Do subtema di bagasan holong ni Kristus dohot parsauran ni Todi HKBP pai baru hadirion parrohaon dohot parbinotoan ni akka panggula ruas do sude lembaga HKBP laho mangulahon pajuon ni debata na pinasahat ni amang ketua rapot Padita Maulinus Uwe Siregar. Tema do subtema di sinode distrikon manogihon sude parsinode dohot sude ruas ni Huria HKBP manomunomu sinode godang HKBP tanggal 2 sahat rodi 8 Desember 2024 di Seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Utara. Debasian ulaun ni sinode distriki Ima Majalo Barita Pakubasion ni Pareses Badan Audit dohot laporan keuangan distrik di halasan parsinode do Pakubasion di distrik Mamuka sian tahun 2020 sahat 7 Juni 2024 marhite sadani rohani huria dohot resort laho manupahi ulauni tarida doi sian barita pangulan ni Pareses nan pina adat di tongan di sinode distrik suang-songoni di halasan parsinode do parsitutuan ni sude huria di HKBP distrik Ualu DKI Jakartaon laho manupahi tanggung jawab dana sentralisasi keuangan di HKBP songoni nang patuduhon dukungan nagok tu aka program hatopan do mutu tahun 2024 tahun oikumene inklusif di HKBP diodolhon sunode distrik do asa ganup huria makarikoton parsauran na ubidang tu akan humaliang dohot patuduhon ragam di ulau na dinggan tu masyarakat sopola manadikon hinarikot ni na mangeahi hasadaon di tongan ni huria masyarakat dohot bangsota songoni nang lingkungan hidup asa marhitei gawe jupang hadameon dohot las niroha. Tahirim do marhite akka program dohot ulaun na di Patupa Jalanau Mardalan di HKBP Distrik Walu DKI Jakartaon lumobi mai di tahun oikumene inklusif 2024 lam patakason parjongjong ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta gabe buhi dohot lokomotif di hasadau ni roha dohot paralealeon di sadok distrik na adong di HKBP di Patupado nang pamiliton di bagasan rohanayas sian tangiang dohot ni ojar ni panggoran ni roha ni sude parsinode terpilit ma 2 halak anggota MPS 10 halak anggota MPSD 2 halak anggota pemilihan sinode godang 3 halak anggota badan audit dohot 5 halak calon preses tu periode 2024-2020 lalu akaon ma guar nasida sada anggota majelis pekerja sinode manang MPS Ima Padita Kamiden Sitanggang dohot situa Ros Roberto Sinurat 2 anggota panitia pemilihan di sinode godang Pendeta Region Malcolm Siahaan dohot situa Patar Ronald JN Hasibuan. Tolu anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD Sian Padita Ima, Padita Tupal Samuel Silitonga, Padita Albert Doharman Manalu, Padita Region Malcolm Siahaan, Padita Kaminter Alberto Simarmata, Situa Akmi Simbulun, Situa Andar Islan Siburian, doho situa Ginangan Nainggolan. 4 anggota Badan Audit Distrik Ima situa Ramses Butar-Butar Surya M Dominic Pardede dohot David Panjaitan. 5 calon pareses sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Ima Padita Sumihar Sinaga, Padita Ridoi Batubara, Padita Arthur Siturus,
Pardita Abednego Sirait dohot Pardita Donald Sianturi. Di halason parsinude do hasil ni pamilitonon di bagasan uduk do serep ni roha. Di razume parsinude dalam di debata do on mamilit aka naung parede diri tu ragam ni ulaon di tongani uriai. Tatangyakon ma asanasa keputusan naung ditotopon di sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 22-23 Juli 2024 mabuan hadengganon dohot hadameon kemajuan dohot transformasi haroroan di lasni roha tu sadok huriata di pasu-pasu jala diramoti tu hatta para siroha na sumurungi mahita b di nalam marsitu tu ganup ruas dohot parhalado mangulahon parsauran panidangion dohot pakobasion di bagasan panungguon di todi perbadia. Amin. Bogor 27 Juli 2024 tabi mardongan tangiang HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Pilihan doa ka uduk ni boa-boa taja hamadi harotas tikting naung pinaradi ni huriata di pasu-pasu de batama akabarita masa dohot ulaon aka sipa topauta bain sangap di guarna songoni matik ting durihata minggu sadario.
Tabasonang marohata martangiang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamama namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan minggutta sadarion. Ima natar surat di Evangelium Johannes bidu onom. Mamuka maisiane sadaro dia 15. Evangelium Johannes bidu onom. Ayat sada rodi ayat 15 dihamu manami nanami songonom mahata ni debata natar surat disi tapayuti hukma di bagasar rohat tabe asadung salpui ditaripari Yesus ma tau Galilea Tiberias alai torop mahalak mangihuton ibana ala di ida nasida tadda aka nabinahenna tu nahacitan. Dungin ako ma Jesus tu dolok lahudul tu si rab dohot aka sisyanna. Alai jonog nama Paskah hari raya ni Yahudi. Dungi manatap ma Jesus di ida ma torop halak ro mandapoton ibana jadi didok madok si Filipus sia dia matu horotta roti asa mangan akaon alai didok pesongoni nalahu mangujuni ibana do ai diboto hiaddo si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus maibana daksai roti harga 200 hupang asa di jalo ganub nasida sasautik dungi didok sahalak sian akasisianna ima si Andreas anggini si Simon Petrus mamadok ibana adong do di sada danak nau peop 5 roti doho 2 deke alai sadia mai tuna sai torop alai didok Yesus ma doko kamu mahudul akajol mai alai bidang do japala disi dungi hudul ma disi torop ni bawa harga 5.000 asa dibuat Yesus ma akaroti i didok ma mauliate diparleho mai tuaka na huduli sian dekeipe songoni saguru lomo ni rohana sida alai dung bosur nasida ninna mama dok akasisianna papungu hamuma akai bai-bai asa unang magopo gabe di papungu nasida jadi gokma 12 apang eba-eba sian na 5 roti i naso suda aka namangani asadung di dahalaki tadda naung binahen ni Jesusi ninana sida ma on matutupan urangi nanaing rotu portibion mamoto ma Jesus naing rona sida manoro ibana lau papangkiton gabe raja jadi maporus ma sasadasa tudolok ima sahatna dihamu manami nanami nang dihita saluhutna di bagasan mingguta sadarion adong narikot tarinukon taparusor-usor
taringot tu namangi hutok Kristus hita. Apa tujuan kita mengikut Yesus dalam hidup ini? Mencari Diakah atau mencari berkatnya? Ahado orientasi ni ngoluta mangihut ton mangalului debata, mangalului Kristus, baik marhite parmingguan, baik marhite partangyangan, baik marhite PHD, baik marhite namarguredde. Orientita laho majalo pasu-pasuido, manang orientita mangulu di bagasan na mangalehon pasu-pasui. Out sugari orientit ni sola gracia hola paboto hodiri nga grogi nakin na maret iya te nga grogi na maret ye out sugari hola lau paburnak ko diri taboto do inang paburnak ko diri. Kalau seandainya sola gracia itu hanya ingin tampil eksis, menunjukkan keberadaannya, kami loh sola gracia. Begitu mendengar Psalmen Voice nyanyi, bagaimana kami ini? Asudi holan makuling bonana nakin hurasa satuluk dohita tarsonggut badet dohita te awal nai itor hipu pungu suarai kan ale molo disuruh nuaing ditiki hudul papungu songoni maul do halakon anggo hudul do dirijenna. Kalau nama mereng riset deh ya, karena sudah disanjung grogi gitu kan. Suga di Papurna Kodiri hanya mencari itu sola gracia, saya rasa udah down. Walaupun tadi memang sempat saya lihat ibu-ibu masih berengan, bisa enggak tanpa jatuh. Tapi karena kita tidak mencari kemuliaan diri, kita datang duduk di tengah-tengah gereja untuk memuliakan Tuhan, untuk tidak hanya menyatakan nyanyi yang baik, tapi hidup dalam nyanyian yang baik. Ayau pe suku-suku nakin ro padita si majutak abang ina ai anon gudang-gudang bahasa Indonesia ina bahoran iko ai songon na botar-botar naroi ale hupamana manaki pamangan nasida hupamana pamangan nasida tikina marede ede biasai ba marede do bayan buido bahasa Batak. Bahkan nggak tahu dah hutan daun taringut tu bahasa Batak. Tebuduh bigi gerak ni pamangan nai nama katahon ede bahasa Batak. Atena tua hamunam jonok ilapung nasida. Terbegitu suara nasida mare dibukedi. Terbegitu kan? Atik pe poso nasida. Jadi riritamu mabican gudang akaduli-duli di son. Firman Tuhan saat ini mengajak kita merenungkan kembali tujuan mengikut Yesus. Kalau tujuan kita hanya untuk mendapatkan berkat, sungguh
sungguh rugi sekali kehidupan kita. Karena firman Tuhan pada pasal 6, kita lihat ayat 1 sampai ayat 3 dan 4. Asadung salpui ditari pari Jesus matau Galilea Tiberias, alai torop mahalak mangihut tonibana, ala di idana sida, tada akana binahenna tu nahacitan. Mengikut Yesus karena penderitaan, mengikut Yesus karena ada pemulihan, mengikut Yesus karena ada sesuatu yang didapatkan hanya untuk kebutuhan hidup, sungguh sia-sia. Sungguh sia-sia kehidupan kita manginang. Kalau hanya untuk merasa diberkati saja, rohi tamar minggu, rohi tamar tangiang asa dapotan nadia pehot tangani sajo merisuang do. Karena berkat yang kita terima dunia ini berupa benda, harta, hamoraun, hasangapon, dan buanut tamati. Parsatoki na dui. Songon miseido. Nuay ngadong sugot daong. Nuay dangadong sugot adong. Dang manok tong. Alay molo mangulu di bagasan Kristus hita, silehon pasu-pasui. Kalau kita hidup di dalam Kristus Yesus, sumber berkat, sumber kehidupan, sumber keselamatan, yakinlah hidupmu bahwa Tuhan lebih tahu apa yang menjadi kebutuhanmu. Omana parjolo nang idauta. Tuhan peduli atas apa yang menjadi kebutuhanmu sebelum kamu mengatakannya. Di Sarion, di Boto de Batado, ahanarikot di bagasan ngolum, adorang so makatai dope pamangammu, adorak so mukap dope pamangammu mangiduhun. Ini kita lihat di sini di dalam ayat 5. Dungi manatap ma Yesus di idama torop halak ro mandapot tonibana. Jadi didok ma madok si Filipus. Sia dia ma tuhorota roti asa mangan akaon. Amanginang dang mukap dobe na toropi pabotohon nang male na sida alai nunga dipikir hot Tuhan Yesus dia do si baheronna dia do si lehoronna tuna toropi. Ini hebatnya kepedulian Yesus. Yesus berkuasa memberikan apa yang menjadi kebutuhan kita sebelum kita memintanya. Konodo amit tonutta. Asa unang adong mabiar kita di bagasan ngolutta. Kepedulian Yesus jauh lebih memahami diri kita daripada kita memahami diri dan pikiran kita. Dia punya rasa respon yang sangat peka terhadap hidup kita. Walaupun persoalan itu bukanlah persoalan yang mudah. Memberi makan 5.000 orang laki-laki tidak gampang.
Tidak gampang. Tetapi bukan berarti tidak bisa. Oleh karena itu Bapak Ibu saudara-saudara, mari lihat di dalam hidup kita. Kalau Tuhan kita pahami, peduli atas apa yang menjadi kebutuhan kita, tentu kita menjalani hidup ini dengan rasa syukur. Kita jalani hidup ini dengan satu keyakinan, tak ada yang tersembunyi dalam hidupku dari hadapan Tuhan. Dangadong na buni, dangadong na holip, sia jolo ni debata. Dangadong na buni, dangadong na so diboto debata. Aha narikot, alay jok ma tabahen mga tusi hagogoon ni debata marhite logikarta. Yang sering kali terjadi dalam hidup kita. Yang kedua adalah diingatkan kepada kita, jangan selalu pakai logikamu menyelesaikan masalah. Orang saya tabahin di bagasan ngolutta saluhut na boy marhite utok-utok hali-halita. Tidak semua persoalan dalam hidup kita dapat diselesaikan dengan pikiran kita. Itu benar dia lusi aka sisian ni Tuhan Yesus tarlumo bisi Filipus di ayat itu. Jadi dia lusi si Filipus maibana. Daksai roti arga 200 hupang. Asa di jalo ganup nasida sasaotik amang inang nang dihita salut na ala ni torop ni godang ni jol mabawa nadong di si 5.000 didok di si 200 hupang upani sada halak karejo sadari sahupang berarti kok karejo ma 200 hari lau mangaleon sahali mangan. Lobi 1 tahun karejo, molok karejo jolma 1 tahun, 285 hari. Sedia maleon mangan 5.000, sedia malulua si pangano songoni, dia maluluan hepeng lautusi. Tentu orang persoalan hidup kita sebagai orang percaya mengikut Yesus bukan berarti tidak memiliki persoalan. Kalau dalam kehidupan kita mengikut Yesus adalah untuk di dalam kehidupan kita hanya menghilangkan persoalan, belum tentu. Tapi orang yang mengikut Yesus yakin dalam hidupnya Allah memberikan solusi, Allah memberikan jalan, Allah memberikan kekuatan, Allah memberikan kemampuan kepada kita untuk menghadapi persoalan itu. Asa unang songo si Filipus sita. Sedia ma tarbahen. Ala ngolu ni jolma umura mangorong-orong sian na mangalului dalan. Kita lihat hidup kita. Lebih gampang berkeluh kesah, bersungut-sungut daripada mau bergerak mencari solusi. Tidak mungkin. Molonunga songoni napamatehon habisuhon na siya debatado hita. Kita langsung mengunci persoalan besar harus dibutuhkan
dengan tenaga yang besar pula. Tidak selamanya. Ido benar didok nama ngihut. Ya. Galilah potensi yang ada dalam dirimu. Lului tadai dirim. Dia donadong dilihat debata. Unang diri puroham molo i met gawe somarkuna. Molo i balga gawe marsigatuk tusi. Tidak. Ibarat lasiak do. Taboto do lasiak kan cabe merah. Cabe merah yang merah itu yang panjang itu 1 kilo digiling dengan cabai rawit 1/4 kilo digiling, mana lebih pedas? Cabai rawit do, itu kan? Otik pe cabai rawit usia doi daripada cabai merah manang cabai nabel gei nasarong dai nei talenta na met na adong di ngoluta boy gabe solusi molo tatadda dirita molo tatadda ngoluta tapake i menyelesaikan persoalan daripada orang-orang sedia belgabe orang-orangmu. Kita lihat apa dikatakan muridnya Tuhan Yesus. Di sini ada anak kecil. Adong do di sosa ada na peop 5 roti do 2 deke. Alai sadia mai tu na sai torop. Ada seorang anak kecil memegang roti, memegang ikan. Tetapi dibandingkan dengan orang yang besar, orang yang dewasa, seberapa kuat untuk memenuhi kebutuhan? Sudah anak kecil yang memegang, ukurannya pasti kecil. Daktu on. Amanginang. Seringkali kehidupan kita juga demikian, mematikan apa yang Tuhan berikan. Tuhan, saya dapat segini 1 hari ini. Nggak cukup untuk anak saya yang sedang kuliah. Siapa bilang? Nggak cukup untuk kehidupan keluarga saya. Nggak cukup, nggak cukup, nggak cukup. Ingat amanginang, seberapa banyak pun kita terima, kalau tidak dengan rasa syukur, semuanya pasti tidak pernah cukup. Semuanya pasti tidak pernah cukup. Karena semakin banyak kita terima daripada Tuhan, maka semakin banyak juga penyalahgunaan kita lakukan atas berkat Tuhan. Itu kan? Lam tu godang na tajalo pasu-pasu siad debata. Lam tu bukana do peluang laho menyalahgunakan pasu-pasu nasian debata. Contoh. Lagi contoh. Ay somalna sederhana do inat tahun dapola norak pakaianna dangi alai alanat dari seda baru naik pangkat amat tai dangi tabba magaji ni amat tai duk tabba gaji ni amat tai romainat tai idok kema
Tapi aidak cocok be baju songono dia. Baju na songo dia do. Na marhilok kilongi enak. Jadi apa nga tua? Ngau banon. Ipakai mana marhilok kilongi. Romado kan namang gue itu bistongan nama. Ngahera sekolah minggu lau liturgi ho inna. Sekolah minggu lau liturgi. Karena tidak menyesuaikan dengan keberadaan di diri. Ingatlah dalam hidupmu, sekecil apapun itu, mari kita lakukan seperti yang Tuhan Yesus lakukan. Ketika dia menerima yang kecil dari seorang anak kecil, roti dan ikan, apa yang dia lakukan? Dia mengangkat itu. Dia menaikkan syukur kepada Tuhan. Karena dia yakin kuasa Tuhan mampu mencukupkan. Hagogo oni debata tuk doi pasikopon nahurang nata hilala di bagasan nguluta. Kau usah jauh amanginang. Eto kamu sadia pendapatan muna najolo sadia pendapatan muna pasikolahon yanakon. Pada konsepnya awalnya itu enggak cukup. Tapi kok bisa anak-anak kita kuliah? Kok bisa orang tua kita dulu menyekolahkan kita ada 4 yang kuliah? Habe sonari holat sedape kuliah. Namang orok-orok satu si barbar lusung. Ngasahat tu tetangga bocor. Habe natorasta obat ianak kon na padudut na kuliah. Ai hal biasa. Jarak-jarak 2 tahun danak kan mulu na julu 2 tahun. Seorang muse 2 tahun, seorang muse. Jadi masuk kuliah on, naik tingkat 2, masuk muse. On dak selesai dopene on, masuk muse. Sedia. Tapi seperti yang dilakukan Yesus, dia mengangkat itu. Dia mengenal bahwa apa yang dia temukan, apa yang diberikan kepadanya, roti dan ikan yang kecil itu mampu memberikan hidup pada siapapun yang menerima. Asahi tape amanginang madok moliate hita dia kanaung tali di lehor debata tu bagasan nguluta tajalo akan nadenggani dungi namangihut taida argahon diaka na dilehon ni debata di bagasan ngulum unang bahen marisuang argahon diaka naung dilehon debata di bagasan ngulum unang marisuang. Satu sifat manusia adalah ketika dia menerima banyak, maka harga dari apa yang dia terima itu nilainya akan berkurang. Isarana adong masada keluarga manuan pohon rambutan manang pohon mangga ijolu jabuna marparbue ma anggo ditiki otik dope parbue naon nam masak songoni matabuna arga manggai manang rambutani alai dung masa musim na gudang sampai giahan mangalang mangga manang rambutan dang ulubi mabuat
dung habis mau tinggal oti nama merua arga ai songoni do malo kue tabaru itu kan dia kan nama baik kue tabaru kan tiki Desember lama dapat terdope dicetak saya kue dengi masuk matu open maban cemprit mamul najuri di dokot cemprit ina mandak manang kubang layang ina tang holan di selesai dope siap balanga nggak merua dan ngali dope nggak habis itu kan apalagi mau lo kacang itu rigomak dung dapat tikina masa mah Natal masa tahun baru dang yalang habe dung habis mau mendapatkan akhir-akhir Januari apa idokon mak masih ada kembang loyangnya mak masih ada ini waktu ada nggak mau hidup kita juga seringkali demikian. Ketika kita menerima banyak, seringkali kita menganggap biasa, bahkan membuang. Yesus mengatakan kumpulkan, hargai apa yang telah Tuhan curahkan, apa yang telah Tuhan berkati dalam hidupmu. Ibukti hodon, mari dia 12 apang. Asa disomma halongangan nanaing idauta. Bukan hanya mencukupkan makananmu, tetapi juga menyediakan buat esok bagimu. Manarihon ngolum tu sogot. Dakolan waing di leor debata di bagasan ngolutta. Alai baliksa molota jamoto targahol na di leor debata. Di sariho debata doho nang tu marsogot nang tu marsogot. Karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, mari dalam hidup kita bukan diajari untuk pelit, tidak, tapi apa yang telah kita terima sebagai berkat Tuhan hendaklah kita pelihara itu. Dan terakhir sekali kita lihat kembali seperti pertanyaan yang awal itu di ayat 15. Orientasi apa kita mengikut Yesus? Orientasi apa kita beribadah? Hendak menerima berkat itu sajakah? Atau benar-benar mencari Kristus pemberi berkat? Apakah kita berorientasi hanya menerima berkat saja? Memang menerima berkat penting, tapi orientasi hidup di dalam pemberi berkat itu lebih penting dalam hidup kita. Ketika kita mencari Yesus, mencari pemberi berkat, bukan hanya berkatnya. Ketika kita orientasi hidup adalah hidup dalam pemberi berkat itu, maka segala sesuatunya yakinlah Tuhan cukupkan. Dia berkuasa, Dia mampu memenuhi apa yang menjadi kebutuhanmu, bukan keinginanmu. Sekali lagi, Yesus berkuasa, Yesus mampu memenuhi kebutuhanmu, bukan hasratmu, bukan keinginan dirimu, tetapi kebutuhanmu. Karena kebutuhan dan keinginan itu berbeda.
hati-hati antara kebutuhan dan keinginan. Itu dua hal yang berbeda. Yakin dan percaya Tuhan memperhatikan apa yang penting bagi hidup kita. Kita serahkan hidup kita kepadanya. Dialah yang memberikan yang terbaik bagi hidup kita. Amin. Kita berdoa. Maulia temali Tuhan Jehovah pardinggan basa nahu sobahami di bagasan Kristus Yesus. Hodo ali Tuhan debata nasumarihon ngolu nami akan narikot di ngolu nami di tatap podo Tuhan jala dorang sohud padohi hami akan narikot di ngolu nami nunga di boto hodo Tuhan dia do nanaing sipatu paumu jala persea do hami Tuhan dia akan nadinggat do sipatu paumu di ngolu ni ruas ni huriam di ngolu ni alat na persea tarlumobi hami na pungu dia palatikyon rap dohot akamanami nanami ruas ni huriam na hudul di gereja manang marhite live streaming rap dohot punguan pesalmen voice naro marsaur mamuji guarmu nabadiai di tonga-tonga ni permingguan arianon pasu-pasu maparsoran nami Tuhan padau magabi hasa ngapon di guarmu nabadiai asa tari hutok kami ho Tuhan jala persea hami horo nasumarihon ngulu nami dia karuas ni huriam na marukil pargugui ma Tuhan ho ma Tuhan na mangalehon hamunangan mangadopi ragam akahamaulon nang di ruas ni huriam na di bagasan habot ni roha dohot arsak apuli saya puli ma Tuhan asa tarapul manasida jalan margogo di ngoluna dia karuas ni huriam na tongon di bagasa persahiton jama dulu ma Tuhan dauni nasida hodo na mangalehon hama malum tu nasida tarumobi tiolan boru sinaga renol huta barat bistok huta gaul nyonya batu bara boru purba nyonya galingging boru syahan amang situa rum sirait rumondang boru marbun nyonya Anita tati nabitupulu boru syahan Nita Sinur Haji nyonya Sibagariang boru tabarat nyonya Simanjuntak boru Panjaitan nyonya Tambunan boru Simbolon sintua nyonya Galingging boru Syahan sintua Dumaria boru Sihombing es Simbolon nyonya Sinaga boru Simbolon sintua Bungaran P Siregar Rumintang Huta Sohit es Sihombing nyonya Sinaga boru Sihombing Rustioria boru Sitanggang nyonya Tambunan boru Tagaul KM Sihombing nyonya Silalahi boru Samosir nyonya Utagaul boru Simajuntak Kalista Sihombing nyonya Pendeta Hasugian boru Saragi Victor Sinaga nyonya Pasaribu boru Situngkir Pantun Huta Barat Josia Manurung Mutiara boru Manulang nyonya Huta Barat boru Raja Kuku Beni Marpaung amang sintua SP Huta Soit Las Maria boru Panjaitan Lisnawati Marito boru Simanjuntak amang sintua Bistok Huta Uruk Ferdinand Sitanggang amang TP Simanjuntak Murtiani boru Siregar inang nyonya Baster Manurung boru Aruan dohot ragam nasohu goari hami porsea dohami Tuhan hodo Tuhan na mangalehon hama malum di nasida hodo nama dulu nasida mamasu-masu nasa ubat na ipanganna pargogoi saluhut keluarga na pature-turehon asa di bagasan asini roham
Boy nasida mangidohon hama malum siak ko Tuhan. Jala margogo Maria iya di pasik kopo hal ni nasida. Lau pature-turehon namar sahid. Ali Tuhan Jehovah. Pasu-pasu yaka kegiatan program ni huriam. Dohot akapakubasion ni huriam. Pakai masaluhut punguan ni huriam. Gabe ula-ulam. Mabaritahon barita nauri. Satorop palak. Mamuji-muji ho. Upasatami ma Tuhan persauran namion. Jala upasatami daging dohot to dinami tu tanganmu labadiai. Ramoti mahami. Patau mahami mamuji dalam mangitoko. Holan di bagasan Kristus Yesus. Amin. Tabuji ma Tuhan tamari tede nomor 200 sia huhut papungu pilihan. Dehon na manghublas jom-jom nita.
Mabasa mapiliata tuadu pandebata tapauduk marohata martangiang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silun lehon nadinggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Upasatami masian nan lehmi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasya kami pelianon. Pati bulhon nara jaun mu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhai marohanami mar hite-hite tordip. Asalam hutadahami godang ni silen dehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama nami na di banu agijang, sai pinarbadi ama guar, sai ro maharajaun, sai saud malomoni roham di banu tongon songon na di banu agijang. Lehon matu hami sadari on hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame dohot las niroha. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur madamena tutodim. Amin.